Kuthiwa ngugogo wam, ngowam ke lona ugogo. Yes, ma. Engomntu. Ndimthanda kakhulu. Gogo, happy birthday. Ndinqwenela imini emnandi kakhulu. Phofu i-birthday yakho ibiyizolo. Le yayizolo khandive kamandi, but namhlanje ngoyingeyo birthday yakho ndiva kamandi. Ewe gogo. Esiphenele ke le mcimbana ke nomama Mary saqoma sakusurprise. Sikuthi surprise. Njengancinci ke sikurole wagqibela kudala noko gogo. Ukuthe surprise. Eyi kodwa siyenze nzima le nto gogo. Sithi sihamba kweli cala sikhangela yonke into, izitulo siyazikhangela siquqela wena gogo. So, hayi shame, siyakuthanda nyhani gogo. Uthando lwethu lulapha kule nto sikwenzele yona namhlanje. So happy birthday gogo. UThixo akunike iminyaka emininzi kakhulu. Mna bendithi abantu xa besithi ufikele ku-100 ndithi 900,000 mna. Andisitsho mna kwiminyaka kagogo ndimpha le iminyaka. Ndinqwenela uThixo manamphe noko akahlale nathi kuba ungumntu osivisa kamandi ugogo kakhulu. Sithi mhlambi siqumbile ugogo, heyi atsho ngenye into sihleke gogo. Gogo ndikuthanda kakhulu mna. Wasi mna ndakuthanda nyhani gogo. Ndinithanda nonke apha. Kodwa ugogo ndiyamthanda. Hayi ngona ndimthandayo. Ewe kaloku yile nto ndimthanda. Gogo, njebe bonke abantu belapha nje baze apha kuwe. So ke gogo, which means siyakuthanda nje besilapha kuwe nje, nje besize kwi-birthday yakho. Abantu bancame oosisi mimbi bangayi emsebenzini ngenxa yakho. Abantwana bakho khange baye kwizinto fanele uba baya kuyo, bancamela wena gogo kuba bethanda wena. Njengoba bekuthanda ke kuba wena uyasigcina gogo kakhulu. So ndiyakuthanda gogo, sikuthanda sonke. Ndizayiphinda ndithi happy birthday gogo kakhulu. Amen. Yena iyi-present yakho ke. Yho! Hayibo! Thank you everybody. Thank you, thank you. Yeah!